Pojedynek na kule. Występują Stefan Knotę, Tomasz Kozłowicz, Ryszard Olesiński, Wojciech Szymański, Andrzej Gawroński. Rancho Duffy'ego. Wstęp wzbroniony. Teren prywatny. Przejścia nie ma. My przymieramy głodem, a na tym pięknym rancho jest jedzenia w bród. Może się zakradniemy i je znajdziemy. Ale schodzę! Chyba masz kuku na muniu. Nie wiesz, że właścicielem tego rancha jest Don Dziuba z De La Sknera alias De La Kwak młodszy? On nie toleruje biedaków. No proszę! Nędzni intruzi depczą moją urodzajną ziemię. Tysiąc razy wam mówiłem, kmiotki, nie chcę tu widzieć waszych ogonów. Psujecie tylko powietrze. Proszę przyjąć nasze przeprosiny, senior Don Dziubas. Nie chcieliśmy pana obrazić. Kto ci pozwolił się odzywać? Ha, co za bezczelność. Od dziś muszę się zabrać za zwalczanie biedoty. Pomyślcie więc, jak się bronić. Gdyby tutaj był mój kuzyn Speedy Gonzales! Już ja wam pokażę, gdzie myszy zimują. I daruj sobie te gadki o Speedy Gonzalesie. To mityczna postać. Yeah! Zgubił pan dziób, senior Don Dziubas. No i grałeś się, szkodniku. Przed ciebie straciłem twarz. Wariowane melodie. Wezwany i przegrany. Występują Mieczysław Gajda, Tomasz Kozłowicz. Rancho, rzeka Duffy'ego. Zakaz wstępu, posiadłość prywatna, nie ma przejścia. Tyle pięknego jedzenia się marnuje, a my głodujemy. Wśliznąć by się i wziąć trochę. Oj, chłodze, masz porąbane w głowie. To rancho należy do Don Pepe de la Scrooge del Tatore de la Kwak. Junior, on nienawidzi biednych. Intruzi, łobuzy, na moim pięknym, urodzajnym rancho. Mówiłem wam, peoni tysiąc razy, wara od mojej posiadłości, to obniża jej wartość. Najpokorniej przepraszamy, senior Grande, nie chcieliśmy pana obrazić. Nie mów, jak cię nie pytam, impertynent. Zmuszacie mnie, żebym wypowiedział wojnę biedzie. Pomyślcie, jak się obronić. Gdyby mój kuzyn Speedy Gonzales tu był... Dam ja się wam teraz we znaki. I nie strasz mnie tym Speedy Gonzalesem! To jest tylko mit! Oto twój wielki dziób, senior Kaczko! W porządku, ty przybłędo! Przez ciebie straciłem twarz!